La auscultación pulmonar es una técnica clínica que consiste en escuchar los ruidos que se generan en el sistema respiratorio, ayudando a evaluar los ruidos normales y patológicos. Dentro de sus recomendaciones está el entorno tranquilo y sin ruido, estetoscopio de calidad, auscultación sobre la piel directamente, paciente preferentemente en sedestación, respiración no forzada, auscultación simétrica y aplicación firme del estetoscopio. Cara anterior. Punto 1 y 2. Se encuentra en el triángulo del esternocleidomastoideo, la clavícula y el trapecio. Corresponde al segmento apical del lóbulo superior. Punto 3 y 4. Se encuentra a nivel de la línea medio clavicular entre las costillas 2 y 3. Corresponde al segmento anterior del lóbulo superior. Punto 5. Se localiza en la línea medioclavicular derecha, corresponde al segmento mediolateral del lóbulo medial. Punto 6. Se encuentra en la línea medioclavicular izquierda, corresponde al segmento superior inferior lingular del lóbulo superior. Puntos 7 y 8. Se localiza en la línea medioclavicular a nivel de la costilla 6, corresponde al segmento anterior del lóbulo inferior. Iniciamos con la cara posterior. Punto 1 y 2. Se encuentran entre T1 y T3, corresponde al segmento del ápico posterior del lóbulo superior. Punto 3 y 4. Se localiza en T3, corresponde al ápico superior del lóbulo inferior. Puntos 5 y 6. Se encuentra a nivel de T7 y corresponde al segmento ápico inferior del lóbulo inferior. Puntos 7 y 8. Se localiza en la línea axilar posterior de la costilla 7 y 8. Corresponde al segmento lateral del lóbulo inferior. Puntos 9 y 10. Se encuentra a nivel de T9 y T10. En la línea medioescapular corresponde al segmento posterior del lóbulo inferior. Sonidos pulmonares normales. Ruidos respiratorios bronquiales. Ruidos respiratorios broncovestibulares. Ruidos respiratorios vesiculares. Sonidos pulmonares anormales. Los más frecuentes son estertores, sonido chasqueante, burbujeante y estrepitoso. Patología relacionada, hemorragia, pus, neumonía y edema. Roncus. Similar a ronquidos, se da por aire obstruido. Patología relacionada, asma, bronquitis, enfisema. Estridor. Similar a sibilancias al respirar. Patología relacionada, alergias, problemas respiratorios y lesiones. Sibilancias. Ruidos chillones en las vías respiratorias estrechas. Sus causas son el asma o la obstrucción por cuerpo extraño en los pulmones. Auscultación cardíaca. Foco aórtico. Es el primero y se localiza en el segundo espacio intercostal por el borde derecho del esternón. Evalúa la arteria aorta que sale del ventrículo izquierdo. Foco pulmonar. Segundo foco de auscultación. Se encuentra en el segundo espacio intercostal en el borde izquierdo del esternón. Se puede evaluar la arteria pulmonar que sale del ventrículo derecho. Foco tricúspido. Localizado en el borde izquierdo de la base del apéndice sifoides. Foco mitral. Ubicado en el cuarto o quinto espacio intercostal, a nivel de la línea medioclavicular izquierda. Se encuentra cerca del ápex del corazón. Foco accesorio de ERB. A nivel del tercer espacio intercostal, al lado del borde izquierdo del esternón. Ruidos cardíacos. Existen dos ruidos fisiológicos. R1. Se da por el cierre de las válvulas
auriculoventriculares, compuesto por la válvula mitral y la tricúspide. Características: este ocurre al inicio de la sístole, tono grave, mayor duración. R2. Ocurre por el cierre de la válvula sigmoidea, compuesta por la válvula pulmonar y aórtica. Características: ocurre al inicio de la diástole, tono agudo y menor duración. Sonidos no generados por el cierre de las válvulas. El tercer ruido cardíaco se da en la fase diastólica y generalmente ocurre en el primer tercio de la diástole. En esta fase la sangre de la aurícula está pasando por el ventrículo. Es un sonido que se da por las vibraciones de la pared ventricular al final del llenado ventricular rápido. Se considera un ruido patológico cuando el paciente presenta insuficiencia cardíaca, insuficiencia mitral, comunicaciones interventriculares, entre otras. Cuarto ruido cardíaco. Ocurre en la fase final de la diástole. Ocurre por la eyección auricular forzada hacia un ventrículo que se encuentra rígido. El ventrículo rígido se encuentra en todos los ventrículos que tengan hipertrofia. Es un ruido considerado patológico, ya que al estar el ventrículo hipertrófico, los pacientes tienen una patología de base como hipertensión arterial, miocardiopatía hipertrófica, valvulopatías, entre otras. El ruido se da por la aceleración del llenado diastólico secundaria a la contracción auricular.